Ataw ataw hei India khou hei har hei mpeyna ravkeyna bam e. Kaman gay gayna tina the twna bam tini har makna kiu dingna har ta phangtaw ngam makna bam e. Kabam kathuicna khou thu mi hei pat mak bam nuh e. Tiki thu average khou zauc pui ganv khou hei India hei har hei kasing mpeyna ravkey the twmei tuang nai the. Kumna har man hei mpeyna kung kani di the twmei ta ni nai the. Kum timei thu India khou bammei maansei azuh hei panic buying khou bam the twna sa e. Panic buying samei thu aniu thay e, ramh man hei kungku bam the twpui ganv khou hei katuan kasanna laaraumei puat. Ramhmei ki tei aniu thay e, rih gang puni the, ataw hei, ataw kan hei rih guang puni the, tei hei laarau chwan la tho. Ramhmei ki thei, heikumhmei pat puni the, mi ta laarau rey ra tho, kumhmei ki tui tei thundauh hei laataw dat ngam mak bam phung e. Hei ta panic buying twna sa e. Mi ti hei ataw kahow bam e twna sa e. Tiki thu Manipur khou thu akumh bam cho, thay mak ge. North East khou thu tabui sw bam cho, thay mak ge. Tiki thu average khou swna thu kum bam e twmei tuang thu nai the. Har hei ravkey pui ganv khou hei India khou kharif crop hei mpeyna ravkey puni. Kumna food security samei ki thu nabi hei ravkeyna aniu hei katuakmei ariu nuh e. Khou hei kharif crop samei tabui cho twpui ganv khou hei tingnei si pui ganv khou thaumei tuang puling pulu nunc ta kharif crop twna kaw e. India khou hei puling pulu loukeymei hei kalang kathumh khai rau e. Number one khou thu zaid crop samei ki thu spring season khou thaumei tuang puling pulu. Heikumna kharif crop mei hei tingnei si pui ganv khou rainy season khou thaumei tuang. Example sa khou nap samei ki thu rice, gitak, hei nunc ta de. Akhat number kathumhmei khou ruina rabi crop, rabi crop samei ki thu tingsai ganv khou thaumei tuang. Example sa khou ganeng kummei, kopi kummei, anything ta the, mei ta mak khe. Heikumna mi tuang har hei ravkey e tui tei tabui ta effect sw puni cho twpui ganv khou rabi crop ta effect sw ni ta mak khe, zaid crop ta effect sw ni ta mak khe, tiki thu kharif crop samei ki thu rainy season khou thaumei tuang puling pulu nunc guay hei effect sw puni twna sa e. Heikumna mi tuang har ravkey pui ganv khou hei production ni ravkeyna India khou hei food security samei ki thu nabi hei gana mpeyna ryanramei ni ariu nuh e twna sa e. Tiki thu aniu taw thay nimei ruina food security sa lam sa pui ganv khou hei buffer stock, buffer stock khou hei Food Corporation of India ruina lou bammei tuang nap hei tingkum kanei hei tuzing tuzingna lau khat sina ruai mak sina tubiu khang nai di tu e. Heikumhmei tui tei ataw hei tabui sw tina cho. Asei daw ruina har ravkeyna bammei kalam gansak nai. Number one khou thu asei kum hei rainy season hei guangzai tei monsoon hei nizeng lu dugay chuanna gang e twna sa e. Nizeng lu dugay chuanna guangna monsoon hei mpeyna gay the, ting hei mpeyna kaganv chana guang the. Heikum timei thu mansei nunc guay hei lau ringckeymei hei nabi ringckeymei tuang chang hei 6% dugay bu the twna sa e. Heikum timei thu har hei demand hei mpeyna gay the, kabam kathuicna har hei kahaw guang the. Har tio, har tio samei ki thu lau guay hei nap ringckey timei thu. Ta kamei ganv khou thu rau hei, lau hei nap ringclou timei thu har ni demand sw rau the. Seikum tingrumei tuang chang ni mpeyna kaw e. Asei kum hei rey khou khang suang lau hei nabi ruaimei hei 7.6 dugay hian ni tei kadai swna nap sa khang the. Heikumna gitak ruaimei ruina 11.7 dugay hian ni tei theikum khang suang. Kummei tu tei har sinswmei chang ni mpeyna gay punina. Hei har hei kadai swna India khou hei nabi khou sinsw bammei hei, nap khou sinsw bammei hei, nap sa ta paddy, har zanc hei urea sinsw gay e twna sa e. Tiki thu pulses kummei, soy kummei thu urea sinsw mak ge. Sinsw bam sini katina de twna sa e, sinsw mak sini nuh e tei khou thu. Pulses tu e tei aniu thay the, biruai tuang category guay ta pulses twna kaw e. Kaniw thu har sinsw mak sina karana har kasiam de twna sa na si hei ta tabui kaw bo nitrogen fixation twna kaw e na. Kumna kalam khat du ruina asei daw ruina har hei raw bammei tabui sw tin cho twpui ganv khou kadai swna thu India khou har nai bammei tuang chang hei mpeyna raw e tei asei kummei. Rey khou thu 100 lakh ton dugay hei India khou nai, tiki thu ataw asei kum thu only 93 lakhs ton dugay ni de twna sa e. Tabui sw tin cho hei di har hei India khou raw bammei twpui ganv khou hei number one khou thu India khou hei urea samei tuang har main swna sinsw the. Mi tuang urea tuang har hei China khou ruina gay tu laguang tuang e na, heikumna Russia khou rui ni gay tu laguang e na, Saudi Arabia, Morocco kaniw khou ni laguang de. Kum bammei khou tei hei China hei kaniw hei tactic sinswna China hei har export swmei tuang restriction lou tuang. Har export sw bam sini aniu hei free swna export sw nuh mak khe, zauzauna export sw tho twpui zaeng khou ruina har export swmei chang hei mpeyna han kei e twna sa na. Heikum twmei thu India khou hei har hei laguangmei chang hei mpeyna raw the. Number one, number two ruina Russia khou hei Ukraine le kanei rih sw bam twmei thu har hei laguangmei chang hei mpeyna raw the. Russia Ukraine conflict hei India khou effect mpeyna guang guang e marak rak. Hei tei kadai swna asei daw ranv hei har hei raw bammei hei. Kumna DAP samei tuang har hei tabui twn khou ruina export sw gay cho twpui gan khou hei number one khou China na, number two khou Saudi Arabia, number three khou ruina Morocco, Russia, Jordan, kaniw khou ruina gay thu import sw bam tuang e na si. Tiki thu China number one tamei ta restrict sw rap si. Russia khou so Ukraine kanei rih sw bam twmei thu har hei phungc guang raw the twna sa na si. Heikumna har hei raw kaimei hei factor akhatna ram mak khe, mpeyna di the factor hei. Heikumna ataw hei Indiamei nunc guay hei kharif crop samei kiu thu ai sa ding e, rainy season khou thaumei tuang puling pulu guay khou sinswmei tuang har hei biu mak khe twmei tuang report nai the. Luai the, demand swmei ruina, kiu dingmei ruina, mpeyna problem di the twmei ta nai the. Tiki thu Manipur khou thu kum bam ni kum bam mak ni thu thay mak ge. News khou tharanna sa tini ai. Heikumna aniu thay nimei ruina har ram pat pui gan khou hei Green Revolution samei hei mpeyna kage nai. Green Revolution hei kaling sai tui tei Norman Borlaug samei pu hei 1940s khou Mexico mei hei tabui thiak sw e tui tei napbi hei napkawna bammei in kandih kun padeih khou napkawna thei ngam the, napkawna famine khangna azuh thei tha. Example sa khou India khou na sa khou Bengal 1943 khou Second World War sw bam pui gan khou hei million azuh hei thei kan dina. Namei tei Odisha khou kabam azuh kandih kun padeih hei nap ruina, nap tuang problem ruina, napkawmei tuang problem ruina padik bam e. Mi ganv rui kandihmei guay tabui sw e tui tei nap biu la nai nuh puni cho twmei lam hei kathayna bammei ganv e twna sa na si. Heikum twmei thu rih ni sw bam, First World War ni tadi bam pui ganv e twna. Heikum twmei thu tabui thiak sw e tei napbi hei biuna nai ni cho twmei ta scientist nunc guay kathayna bam e. Heikumhmei zaeng khou ruina Norman Borlaug samei hei Americanmei tuang scientist hei mi tuang high yielding variety seed samei hei kamei hei cross breed swna phungc pat tuang da. Genetic engineering ruina genetic tui modify swna ataw taw aniu nai bammei tuang nap, ataw taw India khou tu bammei, asei tu bammei, tai nap ta bammei tei ni, tabui hybrid nap the, lam the ta bammei ta heikumhmei nap kasiam pat tuang e na si. Kaling sai tei, kaling tu e tu tei ataw aniu tu bammei nap hei naturally twna mak ge na, kaniw ruina kasiam pat tuang di na si. Mi hei 1940s khou hei Norman Borlaug ruina kasiam pat tuang di na. Lay khou siam patmei nap ta ataw thu tu bam mak nuh e. Tiki thu ataw taw ni heikumna genetic modification sw bam di na si. Heikumhmei tuang idea hei Norman Borlaug hei 1940s khou hei phungc patlou tuang e. Ataw aniu tu bammei tuang nap guay hei kaling tui tei naturally thau bam de ram mak ge na. Aniu thei ba thei, apple, rammei ki tei thapi bang, rammei tei tarhauna bang, rammei lychee, kazat kazat guay thu, leikhum thei, kazat kazat guay thu kumna naturally theidauh ruina nai bam tuang di na. Tiki thu ataw aniu tu bammei tuang nap hei government nunc ruina public distribution system napsa bang khou aniu phang bammei tuang nap azuh hei thu mahausa khou naimei tuang nap na mak ge na. Kaniw genetic modification swna khou ti hei kaniw artificially kasiam patmei tuang nap di na si. Hei tuang nap hei kasiam pat ngana ringna tithaulou tuang di na si. Khouringh ni kum sw nuh na ni, khouringh ni aniu thei kuniam miu tu bammei tei hei tei re baih baihmei kariuna khouringh baihmei kasiam pat ri na si. Hei tei kumna ni kaling sui tei heikumna, hei tei kumna artificially kasiam patmei tuang nap di na aniu taw tu bammei hei. Heikumna phungc patlou the, heikum twmei thu mi ta gay the twna 1950s tei 1960 khou thu kandih kun padeih chai pey ka the. Kummei zaeng khou ruina napbi hei gat tuang mak khe. India khou ni 1960s khou MS Swaminathan ruina phungc patlou the. Phungc patna mi phungc patmei tang hei India khou ni tuzang khang gat mak how the. India hei kaling sai tei US tu ruina nap azuh hei supply sw bam tuang e mi ganv khou tei. Kalam thu tibiu makmei zaeng khou ruina. Heikumna tiki thu mei ta tiki thu Green Revolution phungc kangpui tang thu India hei biuna tu khang nai the. Mi tuang Green Revolution khou sinswmei ta bubui sinsw cho twpui ganv khou first khou thu high yielding variety seed sei kazauh e. Katun hei har hei mpeyna sinsw ni tuang si. Har hei ataw guang tini. Number three khou ruina pesticide mpeyna sinsw ni tuang. Pesticide samei thu karik theihmei pu ni. Four ruina dui mpeyna sinsw ni tuang. Mi tuang Green Revolution bang khou ni kummei tu di nuhmei na kadai thu hei number four ruina si meic guay sinsw ni tuang. Kummei tu tei, number 2 khou tei, fertilizer samei tu har hei peyna sinsw ni tuang ni. Kumpui tang rui India hei kaling sa tei 1906 khou Tamil Nadu khou hei har tuang factory kasiamna super phosphate tuang har hei phungc pat de sinsw de, tiki thu sinsw gaymei na thay mak ge, aniw khat thay mak ge sinsw bam ni, sinsw bam mak ni thay mak ge, kalam kabam khatna khou sinsw bam de sa na si, kandih India khou padeih thu sinsw mak ge na si. Kummei zaeng khou rui na 1940s khou azuh ni phungc pat he, tiki thu mi Green Revolution phungc pat rap pui ganv khou tho, Green Revolution India khou guang pui ganv lap khou tho, har hei sinsw mak nuh makmei tuang puat pui zaeng khou rui na mi tang hei har hei chai pat katuang the twna sa na si. Kumna ataw phou aniw sinsw bam tuang e har hei Green Revolution lam kei pui ganv khou e. Number 3 rui na pesticide karik kara theihmeipu ni. Mi karik kara theihmeipu hei India hei Green Revolution guangmei tang hei sinsw bam khou ni the. Sarin niam sinsw the India na ram mak khe kandih kun padeih hei. Pesticide samei tuang idea hei interest naina kandih kun padeih sinsw bam khou ni tei. Tiki thu mi tuang effect tu thay rau mak khe twna si. Heikumhpui zaeng khou rui na kidney tuang problem, heart tuang problem, problem cancer azuh hei tiipat di tei mi tuang pesticide rui na. Nabi khou sinsw bam nuh e, rammei tei puakpu bam nuh e. Any pesticide, pesticide samei thu karik kara theihmeipu nap tana ram mak khe, nabi khou sinswmei tuang na ram mak khe. Scientist nunc guay study sw pui ganv khou hei dui khou nai bam ti twna si mi tuang pesticide guay ni. Mi tuang pesticide karik theihmeipu kaploumei tu hei mut makna dui khou nai bam the. Aniw zang bammei dui khou nganv nai bam ti twna si. Nai bam twmei thu nuh mak khe, mei rui na cancer azuh tiipat the, mei rui na kidney fail azuh tiipat the, mei rui na azuh simei tiipat the twpui zaeng khou rui na mei ta katumna mi tuang problem solve sw mak nuh mak khe twpui zaeng khou rui na Stockholm Convention hei nai the. 2001 Stockholm khou naimei hei pesticide control sw khang na kadai tho. Kaling tui tei kanu rui na list swmei tu POPs twna kaw e. POPs samei hei kai tu pesticide khou sinsw tuang. Heikumna pesticide kazat azuh hei mi tuang Stockholm Convention khou rui na ban sw kan the. Tiki thu angakmei thu ataw hei ban swloumei tuang, mi Stockholm tuang Convention khou ban swloumei tuang pesticide azuh hei ataw phou sinsw bam di he twna sa tuang si. Kum tini aniw thay mak bam nuh e. As rey khou tuang pu tu kai hak e nui, kaplou guat lap thei dut di nui. Tiki thu ataw sinsw bammei tuang pu tu thay mak khe. Example sa khou aniw thay, thidauh tuang chakhang pu thu as tow taw rap thei dut, tiki thu ataw tuang chakhang pu thu thei dam mak khe ne bammei tei ni nai tuang e na si. Heikum tina cho twpui ganv khou e, environmental concern ram tei health risk nai twpui zaeng khou rui na thinglou la dat tina si. Hei kumna Stockholm Convention khou hei pesticide kasing azuh hei thing kan tuang tina si. Mi khou hei Green Revolution khou sinsw bammei tuang pesticide kansak ni kazauh e na. Heikumna akhat rui na number 4 khou, Green Revolution khou kage naimei irrigation, irrigation hei dui hei kage nai tuang si. Lau hei napi tithau pui ganv khou kharif crop nunc hei dui peyna kage nai. Dui peyna kage nai pui zaeng khou rui na dui hei lou the. Kum pui ganv khou hei methane hei peyna tiipat e twna sa na. Hei khat rui na tabui cho twpui ganv khou hei nitrous oxide. Mi guay hei kadai swna methane hei greenhouse effect khang peyna si e twna sa e. Carbon dioxide khang sw methane rui na si tap bi de. Heikumhmei zaeng khou rui na mi hei global warming tiipat e, danger sw e, carbon dioxide ni azuh contribute sw e. Hei niw thay kanei climate change tei fight sw khang rui na Kyoto Protocol Japan khou nai kan tuang the. Mi hei Green Revolution tuang concern ni kazauh e na. Kyoto Protocol khou hei control sw khang taroumei tuang greenhouse gases samei kiu thu global warming tiipatmei tuang gas samei kiu thu kandih tichengmei tuang gas tabui bui cho twpui ganv khou hei carbon dioxide niw thay e. Factory khou tiipatmei, rammei tei gari khou tiipatmei, rammei kiu tei lau ruai pui ganv khou hei nabi ruai pui ganv khou tiipatmei the, methane kin the, lau ruai pui ganv khou tiipatmei the, nitrous oxide kin the, lau ruai pui ganv khou hei samei kiu thu nabi ruai gay pui ganv khou hei mei ni tiipat tuang the. Heikumna hydrofluorocarbons, HCF tw bammei tei mi hei AC khou sinsw tuang. Heikumna baihbaihmei ni kumna nai e. Heikumna mi tuang Kyoto Protocol hei 2008 du gay khou hei 5% du gay hei greenhouse gas reduce sw khang twmei ta nai the. Khou hei Green Revolution tuang part ni kazauh e. Kumna akhat rui na khou hei aniu thay nimei rui na urea, urea ta bam ning cho India khou hei New Urea Policy 2015 hei nai na. Mi tuang policy tabui khang cho twpui ganv khou number 1 khou thu urea hei India hei aniu rana phungc patna biu mak khe. Kummei zaeng khou rui na country baihbaih thu rui na phungc guangna aniu sinsw na, hei tei sinsw dam mak khang ruina tabui zaeng khou ruina mi tuang urea policy nai tuang na 2015 khou hei aniu rana kasiamh nina the, aniu rana mpeyna kasiamh pana paibaihmei country khou tei laa dat nang khe tabui zaeng khou ruina mi hei New Urea Policy 2015 hei Indiamei nunc guay kasiamh thau tuang na. Mi tuang policy hei tabui thiak sw khang cho twpui ganv khou hei akhat sa kamei tei number one the. Number two khou ruina mi tuang New Urea Policy khou gay hakmei tabui nai, gay hakmei khat nai, neem coated urea samei nai na. 2015 tak mak phau thu neem coated urea hei sinsw mak ge. Mi hei tabui swna neem coated urea sinsw tuang cho twpui ganv khou hei aniu hei har chaipui ganv khou thei, har hei pura guplou makmei tuang har na si, direct kei nungc lap luai the. Heikummei tu tei har chairoumei asei khang na di ke, athuan khang na di ke. Kummei tu tei har chairoumei hei khwang khai khwang nai nin dina si, chup sina chup mak khou dui zuan tei ngam kan din dina. Heikumhmei zaeng khou ruina neem hei, neem tuang oil, neem tuang thau dui hei urea rei kanhuay rou kana luna zuan tuang. Heikummei tu tei nang hei har chai keipui ganv khou hei zaeng zaengna har tei chup pat puni hei di da. Zaeng zaengna har chup pat puni, har hei swmha ni tuang mak khe, mpeyna ram guayna effective sw puni. Hei khang ruina mi tuang policy hei nai tuang na. Hei the, asei daw run har tuang man hei kung tu kung ku pung the twna ning e, ataw taw kummei tu tei mi guayna thuanc ku the, charoumei khang tei. Thank you.